sizameni ukuwabamba kakhulu amaxesha ethu. Andikho mntu noko othanda ukuba umntu ethetha, kodwa ndizawunyanzeleka ndiyenzile loo nto xa ndibona uba noko ixesha lakho eli ulificile apha ngaphambili. Nangenxa yoba inkonzo esikuyo inawo umcimbi ozawuthi wenzeke xa siphuma. Into ethetha ukuthi ke noko funeke babe nethuba xa siphuma ukwazi uphinde kuphindwe indlu le, uzawube usanithayizwa for abantu abazawuphinda bangene noko ilungele into yoba kube khona abantu abazawungena. So ndizawucela izithethe zethu sithi qabhu nje ukuze noko sikwazi wonke umntu kule program ayifumane i-chance. Ukhona usathana lelo nithethayo? Bendiqonda uzawuzandawo usathana. And now, introduction of families, Miss Maki eze ngaphambili, introduction of family.
yam. Ndibulise kubahlali bonke balapha eMdantsane ngalisithi abakwathu ngoba lonke kuyangonisemba abantu abaninzi. Ndibulise isebe lezempilo elikhoyo phakathi kwethu. Ndibulise oogqirha abakhoyo. Andizibachaza, I know ukuthi psychologists kwi-pharmacies hleze kubekho ndimlibalayo. Ndibulise abongikazi bethu, oocolleague bam abo. Ndizibulisele kubantu bonke abenze kokubili ontetyambime. Aba bantu kuthiwa yi-support staff. I-support staff leyo ke eqala kumabhalana iyophuma kulo mediative ize kulo wenza okubana ama-patient xa efika afikele endaweni eclean. Ndibulisa nonke bethuna ngelihle igama lomfeni nomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Apha ndimele ukuchaza ifemeli kaMr Maki. Siyazi ke bethunani thina singabantu, niyayazi ngosintyabo ukuthi xa ilinyiwe iba nengcambu iyanda. Asingabo aba bantu thina bazalwa ngumama notata nabantwana bakokwenu. Ndizamqala ke uba uMaki apha kweqala lakulotatakhe. Uba uMaki uzalwa ngumcwerha ugxapha uhamba luhlahlanisiyoyo ongasekhoyo, may his soul rest in peace. Azalwe ngumama unoKhairoti, intombi yamalete eMantabeni. Ngabazali bakhe abo abangasekhoyo. Mandiphakamise amaqwela apha uvukile unodade bawo bakhe. Ndizawucela udade bawo baphakame bethu. Andizunibiza amagama. Uvukile unabantakwabo. Apha ekhaya bethina ke asinalo eli gama likamzala. Sonke apha ekhaya sinabantakwethu. Ngunomdade ngumntakwethu, indlela esibizana ngayo leyo. Unabantakwayo abakhoyo abaphuma apha kwicala logxapha. Ndizawucela baphakame. Kweli cala lakontakwendle uloyiswa ndikwazi ngamlisi bethu. Uloyiswa ndicela uphakame.
abakhulu abathandwayo ngabantu abantu bangabala kwakwamanje sizawucela uMr Dali noMr Basa abangabantakwethu abaze nokwawumali So here was a second word. Different power. When don't judge it. But the level is the second. And for when umama uzalwa notata walomfana dinezikho lapha bethunana
Sizokutsho tata ukuthi hamba kakuhle. Sizokwenza undlelanhle. Undlelanhle ke mnandi kamnandanga. Zimbini izinto zimixed i-feelings zikandlelanhle. Kodwa ke namhlanje sizokutsho ubhalile ke utata ekhona noNtyatyambo. There's a book that he has written. Ngexesha ebekhona noNtyatyambo. Ngoku namhlanje uyahiya ukuba kufundwe laa ncwadi. Phakathi kulaa ncwadi kunee-contents ezikhona. Ngoku ukuba sikhona thina apha okwathi ukuba sicaphule sithathe from ezaa content kuba into ephaa ityebile. Nanso ke into sizokuyenza namhlanje. Nongenayo bengayazi cela nimxelele ngasemnyango ukuthi sikhona apha ukuze sifunde incwadi ayibhale utata wethu enoNtyatyambo. Akangeke uyibhale enoNtyatyambo, wayibhala yawufika e-BCM. Le ncwadi ayibhalileyo. Siyabulela ke kakhulu egameni leNkosi uJesu. Izandla bethuna. Izandla bethuna. Umahole umshoda wawo. Uma nihleli phansi ngapha khona enyukayo. Yakahlela umahole. Cela sibe simfamile izandla bethuna. Thank you very much, Mama. Also, with our esteemed colleagues, GAC, so nake sabe sithetha singu-Mrs. Charlie, cela simphakamiseni bethu no-Mrs. Charlie eze ngaphambili. Safika singomama abaninzi siluqudululo sivela